Good. 今すごい世界的に難しい状況じゃないですか。Well, we're in a very difficult situation all over the world. Yeah. もし、モーシェ・フェルデンクライスが生きてたら、今、なんて言うんですかね。What would you think? アランは思いますか？ What would you think if Moshe still lives? How would he say? How would he say what? 何について？ What would he? You mean how would he deal with the situation? この状況をどうに対応するのかってそういうことですか？それと、フェルデンクラスメソッドっていうのはどういうふうな、なんていうんですかね、使い方じゃないですけど、考え方が有効なのかっていうか。Yes, partly, and also how would he say this Feldenkrais method will be useful to deal with this situation? Well, first, I can only imagine what he would say. I don't know what he would really say. 私は想像するだけですけどね、本当に何を言うかなんてわからないですけど。But when he taught us, at that time there was a thing called Telstar. Telstar? Telstar, yeah. It was a satellite that could broadcast to many countries at once. でも彼が私たちに教えてくれてた時っていうのは、衛星が飛んで、いろんな国に配信放送することができるようになった時代でした。So you could have a football game instead of just watching it in the country that they're in, it could be broadcast to many countries. 例えばサッカーの試合をそのやってる国でしかじゃなくて、世界中のどこにいようとその試合が見ることができるようになった。He always wanted Feldenkrais to be on Telstar. 彼はいつも、モシェはいつもそのフェルデンクライスメソッドがそうやって世界的に配信されることを望んでいました。But now on Zoom, all of us can do that. でも今、Zoom でそれできちゃいますよね。So I think he'd be very happy with the opportunity to spread the Feldenkrais method to more and more places. Like, look, I'm teaching you in Japan right now. That's remarkable. ですから彼だったら多分今の状況を嬉しいと思うんじゃないかな、Zoom で。私だって今、皆さん日本にいるのに教えてられるわけですよね。You know, someone once asked Moshe to explain the Feldenkrais method in one sentence. ある人がモシェに聞きました。フェルデンクライスメソッドを一文で説明してください。And he said, know thyself. 汝自身を知れと言いました。But now, we know ourselves, we come to know ourselves in many different ways in lessons. It's not just one way. でもレッスンをすることによっていろんな方法で自分を知ることができるんですよね。一つの方法だけではなく。And so I guess one way that we can come to know ourselves is through our ability to adapt. 一つその自分自身を知ることに使えることっていうのが私たちの、柔軟性だと思うんですね。So 適応力。ごめんなさい。Sorry. At an extreme, his definition of health serves us here. で、ここで彼による健康の定義も助けになると思います。So he had several definitions, but one was you can determine how healthy someone is by how quickly they can recover from a trauma or an accident. 彼はいろんな定義言ったんですけども、そのうちの一つが、トラウマとか、事故とか、そういったことからどれだけ早く立ち直ることができるか。And with COVID, it's like a trauma that hits all of us. で例えばこのコロナとか私たちにとって大きなトラウマとして打撃になりました。How do we recover?
どうやってここから立ち直る？ Well, luckily we have something like Zoom. That's one way to recover. で、こんなことに Zoom っていうのがあって、これも一つの立ち直り方法ですよね。My training programs have been postponed for 2 years. 私のトレーニングは2年そのトレーニング始まりを遅らせたのもあります。And I've taught some online, いくつかオンラインで教えたのもあるんですけど、but it doesn't do the same thing for me. でもちょっと同じではなかったんですよね、私にとって。If I started in the beginning of my practice online, it would be different. でも私の例えばそのプラクティス自体をオンラインで始めてたとしたらまた違ったと思うんですけど、Like in a sense, of course, I'm with all of you right now. in the sense of course? In some sense, in some ways, I'm with all of you right now. でもある意味こう皆さんと今一緒に私はいるとも言えますよね。But it doesn't feel the same as when I'm with you live. でもライブで実際に皆さんと一緒にいるっていうのとはちょっと違います。And for me, I prefer when we're really together. 私にとってはやっぱり実際に皆さんと一緒にいるっていうことのが好きなんですよね。But it's impressive of how we've all learned to adapt to this world that we're in. でも同時にすごいことですよね。こうやって今いる状況にみんな適応しているっていうのは。And try to keep moving forward with what we want to do. で、その中で自分のやりたいことに向かって前に進んでいくってことが大事なんだと思います。So back to your question, I think Moshe would, two things. I think he would be happy to have the chance to teach hundreds of people at one time. あなたの質問に戻ると、まず一つ、モーシェはきっと一度に何百人の人に教えられるということに喜んだと思います。I forgot the other thing I was going to say. もう一個忘れちゃいました。何をとしたんだっけ？ So he would to teach people. Well, I don't know. I think he would, you know what? He would take, in a good way, he would take advantage of the situation. でも彼は良い意味でですけれども、この状況をきっと利用したと思います。So, and he would probably yell at all of us for the way we do it. で、きっと私たちの見ながらきっと怒鳴り散らしてたと思います。ありがとうございました。Thank you very Okay. much.